Kangki beloguri lems along le along long eke sompon. Hamren telehar community hall along kecengsi BJYM executive amai padopon. Khai ke thom akhir bang atom pen polong komaje irrigation along kirje ramai kami. Kadong Pini Carbedelinus prime time long peneli thari monosengti non betang ton pen arjuponik tha Pini ni phai inkoirat ser cap ada por phai truck si along pen hawar khat constituency ke parlo Kangki belogri lamps along boundary wala phan em khonsing rong pipen long eke sampon Labangso a boundary wall ka salampon laki Kangki belogri lamps along le along si long e sampon Labangso long eke sampon Carbenglo Autonomous Council Medical EM khonsing rong pia intensi ing pupon lapen Labangso along kacetong Kangki belogri lamps along secretary Kamala Methi chairman Kamsing Teron lapen members atum Mahendra Rong Chehon Dilip Ingti lapen kaprek klembang phubang piato cetong durenti Thaikoni ko raner ke parni West Carbenglo Hamren Telehor Community Hall along Kechengsi Executive BJYM amai padupon BJYM amai pu Pritom Rongpi arideng pen BJP alama ingthor ponsi mai pangcheng pon Labangso amai long Hamren constituency BJYM amai pu Mohon Rong Pharpen mai chepai pu pon Labangso amai long Hamren constituency local EM Mongol Singh Timung Mondol President Biren Singh Tiso VDC chairman Sar Singh Phangcho Mohila Mondol Committee Maipi Kabon Intipi Lapen kaprek kethei keding atum chetong durenti Assistant Secretary Pon Laso Assistant Balama itu fan clear itu fan ten Nasi lahai lam ke itu ladak arjudun temini Laso teksi penap do kami mel meeting vitami nang itu yuda tumsi laso discipline thani nang itu si jab nai nang sunsi ke claim ke naam ke mission ye pha athe nang itu pa future nang itu pini ke youth pera nang itu beren budina wan po pena nang itu si lada cepat hek cepare nang po athe bisa satu sar gom po nang itu ke non itu ni nang itu ke lasi nang itu तो सोम सी के क्लेम पर नहीं के दाम पर नहीं के पर है पेंशन लोग के क्लेम के दाम पेंशन सोशल पेन आकाम के लोग बुते तो सोम सी क्लेम पर नहीं मा नाली तो मा लाइफ तो सोम सी से पर नहीं मा ला हाई के तो फिशर के लोंगी अपार नॉन पेंशन ला हाई नाली तो चार्ज होना Yudatum nang cerap dun vek nang ji lapen Hamren constituency kapa develop ji mate kapa cengthur ji apha nilisitame bor ibomlo laso along Yudatum si election ahut nang cerap dun nang po lasi abang putin ayut aphan setame arpu pipon replo posi EM Mongol Singh Timung pen than pachini pon Jeng kha pen Carbedelinus report chesong Timung Thaikoni ko raner ke Deopani constituency ke parlo upper Deopani Dakiram tok biarong aratum aphan Jambili NGO atum ahin pen peri pen kera pajir dang Ningkreng ahot munid atum kering jiaphan choikar om kachi uma pekar om ta isi kenang sot nai bonta penangan arat atum ki kawedet ke boydet ajok hemisi peri karom kacatang te dupik binom lapen alang letung sorkar atom pen jokta thanganat awarsai longnunde lase lapuson kiduk kisung atom hello kera kelong nangji athengpu Jambili NGO atom pen matha parsek ponsi penangan kethei kiding lapen jirpo atom pen cerap cerisi kacium ape kaceng thang acoikar om doan cepang room si apar Deopani Dakiram tok bi arong along kawi mucot atom aphan rong asar sarmoza sing tok bi ahin pen pacheni donsi Jambili NGO atom kido anason pen doning koy arong arat atom aphan kera pajir pon lapuson akarat kelong pen rong asar pen cenglok penangan amekat atom Jambili NGO aphan suri akachoro pajir don pen
Karbi Anglong Autonomous Council atom setame labangso NGO atom aphan jakong harang kipidonji aphanta kachuneri padopon pini anke rongthom arat atom aphan kachium ape joykar hai hui ron ponong lo lasi khidat lapen bidi sore kedam tang an nang kacerap dun bom ason thak thak non kirang jilang apor setame kerap lapen jakong longpon bom popusi jambili NGO atom pen kero lapen kachuneri setame padopon thu hanjang sopen Jameson teron lapen prison lekhe Karbi Daily News Pini Phaikuni ko resir kep ani Karbi lamet amai polongkom aji aro lapen tiwa montholai atum chelangsi lamet lam chongka chinghon ajok pini Boklia irrigation along hirjir khir amai padopon Labangso amai long Bhobesh Rajbongsi ex-president Karbi Anglong jila khaheta khobha Govinda Mohanto Bhoben Kos Horimon Jiksong Dhoneswar terang lapen penangan khirbang atum sonsi Jonathan Pator Samsing Hansi Maloti Tok BP Horot Pator lapen ke ongdung ahirbang atum citong donsi methang ketok ahirjir hirdun pen mesen pen mai pachun pon lapen Mike angdung kiti aparahot minister akihai sumrong hang setame mayalong citong dun pusi niletum asai hemalong muneram bepen piltanang pale কবি সন্মিলন ত্ৰিভাষিক কবি সন্মিলন এই অনুষ্ঠানত কবি সন্মিলনখনি সঞ্চালনা কৰা সঞ্চালক ডাঙৰীয়া কাৰ্বি আংলং জিলা সাহিত্য সভা তিৱা সাহিত্য সভা Phaikuni ko erner kep Hamren Karbi Anglong Autonomous Council brand Secretariat along Ingdeng Troke chok arni Karletang Khorsing terang aphan kachikimo Khorsing terang alangli inut Karbi Anglong along pen kichengsi CM keman abang phu alangli pirthe pen COA aprang Karbi akhaya phan kachinghon thepik ajok non puta alangli phan Karbi arat atum tening e lasi Phaikuni ingkoraner keblote aningkan bangta alang dipan cikimo bang bom lapen bangzo kachikimo along EM Rupsing Teron Hamren VDC Chairman ASDC Sona Singh Terang lapen Arisang ho atum chetong si kachikimo asai dengpon Aduhi tuma jo palo alang di lam kutume kalau di thalo adat sumaratum angbong alang di arjan kiri tau di padu pole adat Perang sekretariat long kadu be ongdung amu tentu tong ponsi lang di kecuali ni kita long kon pondok. Ali tung apur ke mo bangkai ni kita ang tong katan tek sedelo hemotamati alang li tung Karbi Anglong district Karbi Anglong Autonomous Council long nangi ku kapon ipon ke alang di pen forcing terang pen sing ti son tak se Karbi Anglong pen sikha Asuka bangke istian bangka sasing teron langkung habis psikolog langsung dipakai sing seperti Karbi Anglong la artistik nang 1 kilo apa non itu rendori ni dolong lo la pela kita si langsung mati kimonan kok lam ti bangke la son Sorry si kali lah son no je la kemil or sing sing ti alang itu ma hemasang ho tum kinyan sami dukok lang tahai kasi lang itu manay ladak Karbi Anglong apan ladak jila hang tibek kami pinadak dengli malong data widak sila bangso puta council atum tong tidak mate usono lang itu lang bangso puta lakum district hang tibek la long pek dunang ores lake alang tum district have pendu along le ave do be bang tuke la alang tum family tum si jutini po kaya tum si alang tum gani tum dak jadi pon akesar bani pu dak si district hang alam kembalo posen tum tada dak du thai panyong se alang tum council panyong si alang tum phana pa du pu ni tum ngating wai le de alam theta be tapi ni bang pan ne dak suang de bang kai ni tum alang tum ta am nang kok Labang so amai laki adap apon malong pensi karetang Khorsing terang amohor along mir alek pa ipon lapen milur sami thorpon pensi cikimo pon lapen lokatarli awsomar aphan karetang Khorsing terang arje kihi cepate sitami padopon lapen dat api karetang Khorsing terang alang di karjong siningreng me along kedodun long pameji aphan anam hirjumi hang ipon EM Rupsing Teron ahin pen karetang Khorsing terang akaya lamu than lapen Karbi Anglong district kelong apothak setami than pon pen ingsam jin pen kachiki mohasa pachun pon dongka mukam pen Karbi Daily News apherang ke digon terang Pini prime time mong kelapon sekang ton pon eglo domi thakni kadong